Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Kochani, dzisiaj w Ewangelii słyszymy słowa Jezusa, abyśmy bali się tych, którzy właśnie zabijają duszę, a nie tych, którzy zabijają ciało. Jak ważne jest to, szczególnie wtedy, kiedy człowiek dzisiaj często sam jest zabójcą swojej duszy. Będziemy właśnie dzisiaj o tym mówić. Serdecznie zapraszam. Z Ewangelii według świętego Mateusza. Jezus powiedział do swoich apostołów: nie bójcie się ludzi. Nie ma bowiem nic skrytego, co by nie miało być wyjawione, ani nic tajemnego, o czym by się nie miano dowiedzieć. Co mówię wam w ciemności, powtarzajcie w świetle, a co słyszycie na ucho, rozgłaszajcie na dachach. Nie bójcie się tych, którzy zabijają ciało, lecz duszy zabić nie mogą. Bójcie się raczej tego, który duszę i ciało może zatracić w piekle. Czyż nie sprzedają 2 wróbli za asa? A przecież bez woli Ojca waszego żaden z nich nie spadnie na ziemię. U was zaś policzone są nawet wszystkie włosy na głowie. Dlatego nie bójcie się. Jesteście ważniejsi niż wiele wróbli. Do każdego więc, kto się przyzna do mnie przed ludźmi, przyznam się i ja przed moim Ojcem, który jest w niebie. Lecz kto się mnie zaprze przed ludźmi, tego zaprę się i ja przed moim Ojcem, który jest w niebie. Oto słowo Pańskie. Kochani bracia i siostry, dzisiaj Pan Jezus mówi do nas w Ewangelii, byśmy się bali tych, którzy zabijają duszę. Kto może zabić duszę? Co może zabić twoją duszę? Oczywiście grzech. Grzech, bo grzech daje nam śmierć. I tylko Bóg, Jezus Chrystus, może sprawić, wyzwolić nas z tego grzechu. Zobaczcie, w jakim świecie żyjemy, gdzie jest dużo wojen, bitew, niepokoju, gdzie czasem trudno jest nam o pokój w naszych relacjach, w rodzinie, w małżeństwie. Jak trudno jest o ten pokój też z jednej strony zawalczyć, ale jak trudno jest też z drugiej strony człowiekowi przebaczyć, podać rękę, zawalczyć o jedność. I Chrystus nas uczula, co może zabić moje serce, co może zabić moją duszę? Grzech, a jeszcze bardziej właśnie grzech nienawiści, grzech tego, co po prostu rozwala moje życie, czyli właśnie gniew, nienawiść, zazdrość. I zobaczcie, że mamy również w XXI wieku takie kraje, takie tereny na świecie, gdzie ludzie oddają życie za Chrystusa, oddają życie za wiarę. My w Łomży, czy w Wyszkowie, czy właśnie w Białymstoku, czy gdziekolwiek indziej, nie musimy oddawać życia, tak? Mamy pokój, ale często właśnie nie zastanawiamy się i nie uświadamiamy sobie tego, że grzech nasza jakaś zazdrość, czy pycha, czy złe traktowanie drugiej osoby może powodować, że ja sam jestem dla siebie zabójcą, gdzie uśmiercam swoje serce. I co ma mnie chronić przed tym zabójstwem, wręcz takim samobójstwem mnie samego, kiedy odcinam się od Boga przez grzech? Chroni mnie Eucharystia, chroni mnie adoracja. Zobaczcie, kochani, my kończymy już ten rok formacyjny, kończymy i jesteśmy już nastawieni, myślę, że większość z nas, na
rekolekcje wakacyjne, ale zobaczcie, jak ważne jest w tym roku formacyjnym, były ważne wspólne atelier, wspólne adoracje. Warto zrobić sobie taki rachunek sumienia, ile adoracji, na ilu adoracjach nie byłem w tym roku, na ile atelier opuściłem. Im więcej opuszczam, im bardziej jestem taki byle jaki w tej wspólnocie, tym większą wyrwę czynię sobie w tym sercu, tym więcej tego zła wchodzi do mojego serca i czasem może właśnie trudno mi jest się powstrzymać od czynienia tego zła. Dlatego adoracja chroni nasze serce. Wiecie dlaczego? Dlatego, że wtedy serce nasze spotyka się z sercem Boga, wtedy jesteśmy w tej komunii, w komunii serc z Bogiem. Ważne jest to, żeby wspólnota budowała komunię, ale jeszcze ważniejsze jest to, by wspólnota nie zatraciła komunii z Bogiem. Ważne jest to, kochani, nie będzie komunii we wspólnocie, kiedy kapłan nie będzie w komunii z Bogiem, kiedy ludzie nie będą w komunii z Bogiem, kiedy właśnie nie zaczniemy od siebie tej komunii budować w relacji do Boga. Dlatego zobaczcie, adoracja, kiedy razem jesteśmy, modlimy się, Eucharystia każda, kiedy jesteśmy wspólnotą, ona jednoczy nas, skupia nas i pokazuje nam, uświadamia nam, kim jesteśmy w danym momencie naszego życia. Czy rzeczywiście uświadamiam sobie, że jestem dzieckiem Boga, czy jestem w tej wspólnocie posłanym do konkretnych ludzi, czy jestem właśnie takim zabójcą z jednej strony siebie samego, a z drugiej strony wspólnoty. I kochani, zobaczcie, będą rekolekcje. Ja już znam temat tych rekolekcji, ale nie powiem tego tematu, ale uważam, że właśnie te rekolekcje, proszę was, błagam was, żebyście jak najlepiej, jak najpełniej skorzystali z tych rekolekcji wakacyjnych, bo będą to rekolekcje niesamowitej dojrzałości serca, byśmy rzeczywiście przygotowali się na te rekolekcje i byśmy rzeczywiście pomyśleli sobie, że Bóg wymaga od ciebie tego, abyś nie był przede wszystkim zabójcą swojego serca, abyś nie ranił Boga swoim grzechem, swoją pychą, zazdrością, gniewem, ale byś rzeczywiście otwierał swoje serce na drugiego człowieka, na każdego człowieka, nie na tego tylko, który mi się podoba albo który spełnia moje jakieś wymagania czy jakieś względy ma, ale na każdego człowieka. I to jest ważne, bo kochani, właśnie to jest ważne, byśmy byli też sami dla siebie braćmi i siostrami, a nie zabójcami, nie tymi, którzy mamy być nosicielami łaski, a nie nosicielami grzechu. Mamy dawać świadectwo, a nie antyświadectwo. Mamy być uczniami, uczennicami Chrystusa, pasterzami, a nie antypasterzami. Dlatego też to jest tak ważne. I zobaczcie, że Bóg do nas przemawia w swoim słowie, w sakramentach świętych, zawsze. Papież Leon ostatnio, będąc w Madrycie, w Hiszpanii na pielgrzymce, ale w Madrycie powiedział takie ważne słowa, które dotyczą właśnie cierpienia, bólu. I parafrazując jego słowa, on powiedział, że każdy ból prowadzi nas rzeczywiście do konkretnej dojrzałości, każde cierpienie. Czasem może właśnie jesteśmy zbuntowani przeciwko Panu Bogu, nie chcemy nieść tych naszych krzyży, ale Bóg konkretnie daje nam konkretne wymagania, bo kocha nas jako ojciec, swoje dzieci i konkretnie daje nam, pokazuje, żebyśmy starali się wypełniać, nieść ten krzyż i wypełniać Jego wolę, mimo że ta wola jest nieustannie wymagająca, mimo że musimy wiele w sobie pokonać naszych słabości, bo jeżeli tego nie robimy, to po prostu udajemy, uprawiamy teatr i możemy właśnie zupełnie nasze życie, nasza posługa może być zupełną fikcją, a w sercu możemy mieć zupełną, totalną zgniliznę. Pamiętam takiego człowieka, który był księdzem, już nie jest księdzem, który po prostu zaczął
podwójne życie uprawiać. No i oczywiście długo nie pociągnął, bo nie dało się, bo tak mu wyrzuty sumienia nie pozwalały, że w końcu rzucił to kapłaństwo. I zobaczcie, właśnie szatan działa w taki sposób, że chce, abyś ty starał się tylko i wyłącznie uwierzyć w siebie i w to, że on ci da siłę w życiu, w twoim grzechu, który pokochasz ponad wszystko. Pokochasz ponad wszystko, ale to ciebie zniszczy, to ciebie zdegraduje i w końcu odechce ci się żyć i nie będziesz w stanie patrzeć na siebie w lustrze, bo przestaniesz wręcz siebie kochać samego. Mimo że Bóg ciebie nigdy nie przestanie kochać. I właśnie zobaczcie, że szatan działa w taki sposób, jest zabójcą dla naszego serca, również dla naszego ciała, dla naszej duszy, dla naszego całego życia, istnienia. Dlatego też Bóg nas zaprasza nieustannie do miłości. On wyciąga swoje dłonie, swoje ręce, ramiona na krzyżu, aby pokazać nam, jak bardzo nas kocha. Mamy miesiąc czerwiec, modlimy się litanią do serca Pana Jezusa i zobaczcie, że my starajmy się właśnie szczególnie poprzez tą litanię zanurzać w sercu Jezusa, zanurzać nasze lęki, nasze grzechy, nasze bóle, nasze zranienia w sercu Jezusa. Pamiętam takie rekolekcje, już ostatnie zdanie, Gloriozy, bodajże 3 lata temu, które były właśnie, miały taki tytuł: w Jego ranach jest nasze uzdrowienie. Właśnie nieustannie mamy zanurzać się w tych ranach Chrystusa, byśmy również pamiętali, że przez nasze rany jest również uzdrowienie. Byśmy dawali te nasze rany Jezusowi, aby On je uzdrawiał, aby On je przemieniał, aby On dawał nam łaskę i siłę. Bądźmy dla siebie braćmi i siostrami, nie zazdrośćmy sobie, nie gniewajmy się na siebie, miłujmy ponad wszystko, przebaczajmy, dawajmy świadectwo, abyśmy rzeczywiście byli świadectwem dla innych, a nie tylko pobożną laurką. Szczęść Boże.